Khowai Rajnagar Tulasikor High Secondary rwngnokni rwngphwrwngwi tongnai English teacher bo bodli thangnani no khwnaui tabuk rwngswrwngwi tongnai tei rwngswrwngnai jwkrokni tabuk jwngjal achaijak. Jwngjal achaimanino wngkha Khowai Rajnagar Tulasikor High Secondary rwngnogo khoroksa se English teacher, phiyaba bono se bodli riwi rohorkha hwnkhe tabuk bahai khe porinai, rwngswrwngnai tei eba rwngswrwngnai jwkrok. Haini bagwino Khowai Rajnagar Tulasikor High Secondary rwngnokni rwngswrwngwi tongnai tei rwngswrwngnai jwkrok tini kha domani lahar kasulaikha. Chwng chini English teacher no chwng oroni bodli rohoya hinwi lahar kasulaikha tini Tulasikor laharo. Tabuk rwngswrwngnai tei rwngswrwngnai jwkrokni tabuk jwngjal achaijak English teacher bodli thangna naimani no twiwi. Tei Khowai Rajnagar Tulasikor High Secondary rwngnokni siming jwngjal ya. Yang Hejamara o bo tini haino rwngswrwngnairok tei rwngswrwngnai jwkrok tini lahar kasulaikha. Tamoni bagwi lahar kasulaikha hwnmale aro bo haino hai rwngswrwngnairok aro bo jwngjal. Tamo hwnkhe English teacher kwrwini bagwi aro bo haino hai jwngjal achai tongmani tabuk rwngswrwngnai tei rwngswrwngnai jwkrokni. Naitongdi Choyagari puila sing paitha jora chini koktwma bwswngtwi o mangpilino. Tini o Hejamara lahar norok je kasumani tamo bagwi kasukha? Tini chwng lama kasumani hwnkhe kaham kaisa no. Chini oro 2015 ni ending hoite je English medium khulumani. Daksa pondo 2023 kana nai tongkha. Daksa pondo English teacher ni English mane English background ni kunu teacher kwrwi. Haino rwdi. Hwnkhe tabuk oroni English teacher je kwrwi mane tabuk demand khaimani norok sakno nasingwi tong. Tabuk ni chwng nasing tongo je proshasoni ni borok hai tong. Kono IAS department hai borok hai koi. Chwng writing gori kha tong je 15 day ni bisingo, 15 day ni bisingo chwngno teacher recruitment oro mane teacher tongnani English background. Oro IAS rok phatma phaikha? IAS phaikha tabuk. Phaikha. IAS phai tamo kok rikha norokno? Bo sabo chwng likhito sinai de. Likhito sinai to, likhito sinai bengya chwngno writing gori khlani sa. Chwngno likhito ri sao, chwng likhito maya saka. DM, SDM rok phatma phaikha? Kuno SDM ni DC phaikha. Oh, acha. Tak joto kuno solution thangya kho? Tak solution haya kho, tak borok writing chwngno kagoj klangnai, writing ri hai chwng mago. Jodi se borok bai khe solution khaya hwnkhe norok busu jotoi tongnai oro? Jeswk din tongman. Norok nangkhe chwng school bondo khai nai. Norok hwnkhe mo tabuk teacher ni guardian. English teacher no hai manglak. English teacher nango. Chwng English teacher no hai manglak. Chini English teacher hai manglak. Chini English teacher no hai manglak. Chini English teacher no hai manglak. Lahar kasulaikha, tebra chini school o master teacher kwrwi, tebra English teacher bo kwrwi, hingkhe chwng tei bono English teacher ni bagwi chwng tini lama kasulaikha. Mane bini poriborte kebo phaiya da? Bini poriborte chini school o master phainani bo kwrwi, tebra chini class o bo aswk English ni master kwrwi, aboni bagwi chwng tini bono mane English bagwi bodli wngkha bo? Narwknani hinwi kasulaikha. Mane thangkha na thangya kho? Thangya kho. Order wngkha? Aboni bagwi chwng tini phaiya hinwi bagwi chwng lama kasulaikha. Tini oro je lahar kasuna nangkha. Chini school ni class teacher, Orgo Prarthana Sharma, English teacher, bo chini kokno naikha. Bo chwng tamni hwnkhe, bini poriborte chini oro teacher, class teacher phainai English. Hwnkhe oro class teacher bo kom, chini kom se kom 25 theke 30 jona school class teacher nangnai, tamni hwnkhe student kwbang, 900 jona rok, 900 student thaio, aswk student kwbangma borok aswk kom, chini mane baboni bagwi class teacher nangnai chini kwbang, aboni bagwi. Hwnkhe nwng joto joto borok tabuk ni teacher bini bola tei riphailai nok tam khainai? Ma bini poriborte riphaikha hwnkhe chwng rohornai bono swkangni phai nang. Hwnkhe nok tak sabono nasingwi tongo oro? Chwng SDM rokno, SDO rokno nasing tongo, borok jotoni phai hwnkhe chwng oro hor phano aisa chwng oro tongnai. Nwng moro bo class jotoi? Oro 6 theke class 12 jotoi. Nwng oro teacher, bo teacher, bo subject teacher kwrwi nono so? Tongo economics ni, tongo Kokborok, science, hwnkhe tei English. Nwng mo school mung khe? Tulasikor Higher Secondary School.